Gwellañ ar c'horf-se da tout aze, kontant. Ha se zo kaer, pa vez gwell deut se da welet. Me a gontañ deoc'h ur gontadenn diwar ma bro deus ma varv Plounerin. Ur plac'h dispar, sort da c'hoñs n'eus ket bet war ar vro, aze oa kerzh ar vrezel parzhek. Ha n'eus ket bet biskoazh hini bet 'barzh en Breizh da c'hoût kement a draoù el oa. Hon zo ouie deus an amzer, hon zo ouie deus an astro. Hon zo a-gad da lâret war betek an hanter pegoulz 'vije dour d'ober ha pegoulz 'vije brav an amzer. Ha sañset n'eus ket bet war ar vro gwech ebet na vo ket ken. O gamaladez dezho, Mélanie oa he c'hamaladez, ha homañ oa Soazig. Hag he c'hamaladez Mélanie ha Soazig a oa div blac'h a relijion. Ar re aet d'an overn bep sul. Surtout Mélanie. Mélanie na vanke ket o sul war tro-pad ar bloaz da vont d'an overn. Met Soazig a vanke wech an amzer hañ. O wezhoù sul a vije ket gwell, ar sul a-lec'h a vije ket gwell dezhi. Ha Mélanie a lâre, daoust ha pas kozh ya, plij a ra an overn dezhi goût on, a blij an overn dezhi kenkoulz ha me, hag o wezhoù ket. O wezhoù pad teir pe da sul goude, bep sul an overn. O-div, asambles, Soazig oa un tamm din pelloc'h pa basee 'ta-kichen ti Mélanie, skoet war an nor. Allez Mélanie, d'an overn, d'an overn, ya, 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 eme. Ar re Soazig a oa dimezet hag he gwaz a oa kantonier a barrouz. Ha Mélanie hon doa intañvez deus ur brezel parzhek. Setu n'eo ket eus pec'h ma hon tad amañ. Hag Mélanie a oa bet dimezet da Auguste hag Auguste oa ne oa bet gazet 'pad ar brezel parzhek hag oa bet marvet en Yeun. Ha chomas ha Mélanie oa chomet intañvez gounañ ha hoñzh oa 'n o gad Oa ket met noz da Doue kement mont da veilhoù. Ha mont da oferenn bep sul, ha mont da oferenn bep sul. Forzh penaos e vije kont an amzer pe vije erc'h, pe vije dour, pe vije grizilh, pe vije frim, hoñzh eo, pe vije klañv eo ivez, hoñzh eo da oferenn bep sul. Hon devezh, an dra ma oa ivez mizioù du, ha 'n o gaz Soazig. Da skeiñ war an nor, eme Allez Mélanie! D'an overn, d'an overn! Ha Mélanie sortial gant he vin plu. Para mont da blev-te gant vin plu-se. Daou da gwelas ket, houmoù bras hein. Bon, bon, ha da vez dour, mum ha da pa bet ba Leus ket vin plu-se ba'n ti, ben a vo fin overn a vo brav an amzer. Renket eo lâret div wech dezhi. Leuskel peñ plus eus an ti, lâret dit, bet e vo fin an oferenn a vo brav an amzer. Setu oa-eñ. Pa oa-eñ e bourk, Mélanie lâras da Soazig dezhi. Daou Soazig sell, tout an merc'hed bihan ha bras a zo gant eñ pluio, ar baotr a zo gant imperméable zo, mum zo bet bedrempen mont da gêr. Ben e vo fin oferenn vo brav an amzer. Antre 'ba an iliz, da c'houlz e-pad pell en oferenn, un avanter. Pa oa fin an oferenn, deuet e-maez an iliz, brav an amzer. Ko ar c'houmoul ouzh e gwall e vale hag ar c'houmoul du oa ivez tout 'vije ket gwell ken kar-man fe brav. Hiziv e vez an devezh brav. Setu, pa oaint deuet me Mélanie zo daoust ha penaos ra homañ da c'hoût un astro 'vije da c'hoût un amzer daoust ha penaos ra homañ. Setu, benn ar fin eo goulet diganti. Ma soazig enni goulet penaos a rez da c'hoût un amzer 'vije. Oh, me 'meus ur barometr du-mañ. O barometr? Da me 'meus memes tra hini 'wel da hini-se, ni zo 'ba c'houloar du, memes deus memes tra hini. Met ma hini zo vos, ma hini, ma hini zo vos, ya me, ya me, Mélanie, me 'meus daou. Bon, ma koulskoude on bet alies du, bremañ egile neuze. Hennezh 'vez ket diskolet da dont du. Oh. Oh. Setu ma peogwir omp div gamaladez vras ha pell zo kamaladezed han da lâret dit. Da sadorn ar beure. Pa vez aet ma gwaz dilabour, pa me debr ma dejuniñ kentañ tra a ran, ha d'ober gwelet outañ, gwelet fresk, e seio fresk war ar gwele, bep sadorn. Ha deus an noz ma gwaz ha me Jamai, pa aimp da gousket, me ma noz souz anezhi da egile ha da seio fresk, c'hwezh mat an enne. Ha me ma gousk, me ma gousk. Me me memes tra, memes tendance da, da divuniñ abred ar beure, pemp eur 56. Ha goulenn a venne c'hortoz an deiz da zont 'ba ma gwele. Ha pa vez sklaer mat an deiz, me 'sav an esaeoù diwar Jamai hag a sell pelec'h 'vez inoadez. Ma vez inoadez war e vorzhed kleiz, neuze 'vez dour 'pad ar beure. Ma vez inoadez war e vorzhed dehoù, neuze 'vez dour goude lein. Bremañ, pa vez inoadez War e sakochenn hag e genetennoù neuze e varv an amzer parmi. Ma, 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 Soazig. Goude c'houlz Soazig, me zo bet dimezet ivez, anveet p'eus bet ma gwaz August, Doue d'e bardono. Met m'emañ ket bet eseet kompren 'ba an oadez a gwech ebet evit goût deus an amzer. Me, on dra 'mefe da c'houl dionit c'hoazh. On dra 'mefe da c'houl get c'hoazh c'hoazh. Penaos e vez kont gant an amzer ivez pa vez en oadez e-barzh ar c'hreiz a chom da skouer. Hopala, Mélanie, neuze n'emañ ket an oferenn-mañ.